Ya, nama saya Emilius Yustewi Helmus, NBI 144210092. Saya akan menjelaskan tentang analisis akustik pada rumah lantai 2. Ya, akustik adalah karakter ruangan yang ditentukan oleh tingkat kebisingan yang diterima oleh penghuninya. Aspek kenyamanan akustik sangat berhubungan dengan jenis aktivitas penghuninya. Bila kebisingan melampaui atau kurang dari batas fungsi dari suatu lingkungan yang ditentukan, maka terjadilah rasa tidak kenyamanan, dan masing-masing fungsi bangunan memiliki ambang batas kebisingan. Menurut Satwiko 2009, ruang lingkup akustik yang perlu dipelajari adalah tentang suara dan bunyi. Akustik dalam arsitektur dibagi menjadi akustik ruang atau room akustik, yaitu penyelesaian bunyi yang dikehendaki, dan kontrol terhadap kebisingan atau noise control, yaitu penyelesaian bunyi yang tidak dikehendaki. Berikutnya ada aturan analisis kebisingan atau standar akustik. Menurut SNI, standar akustik adalah yang terdapat pada gambar ini 036575/2001 dan 167063/2004 tentang nilai ambang batas iklim kerja atau panas, kebisingan, getaran tangan, lengan, dan radiasi sinar ultra ungu di tempat kerja, dan SNI 167061/2004 tentang pengukuran kebisingan. Berikutnya, sumber kebisingan pada rumah tinggal 2 lantai. Yang pertama, sumbernya adalah pada lubang pipa AC. Sumber pada lubang pipa AC berbunyi pada lubang pipa AC, sumber yang datangnya dari AC atau angin dari AC. Yang kedua, loteng atau ruang di antara plafon dan genteng. Yang ketiga, dinding rumah. Yang keempat, jendela. Yang kelima, pintu. Yang keenam, lubang ventilasi. Ada tambahan untuk sumber kebisingan pada rumah tinggal 2 lantai, yaitu yang pertama terdapat pada lantai kayu atau keramik yang bisa terjadi pada bunyi kebisingan karena lantai keramik dan lantai kayu sangat getar atau sangat ribut. Yang kedua, pada keluarga atau orang-orang yang tinggal di dalam rumah. Yang keempat, yang ketiga bisa terjadi pada kendaraan atau bunyi dari luar. Yang kelima, mungkin dari tetangga atau bisa terjadi pada area-area sekitar yang ramai. Cara mengatasi atau mengurangi kebisingan pada rumah tinggal. Yang pertama itu menutup atau lubang pipa AC. Yang kedua, meredam loteng. Yang ketiga, meredam dinding rumah. Contoh, kenyamanan akustik terkait dengan rasa kebisingan dan tidaknya ruangan tersebut, bila mana dilihat dalam desain tersebut beberapa pemakaian bahan yang berpori adalah salah satu elemen mengurangi kebisingan. Yang terlihat pada gambar ini adalah alat atau furnitur yang bisa digunakan untuk mengatasi kebisingan, bahan-bahan yang bisa mengatasi kebisingan.
Oke, sekian dari saya. Terima kasih. Mohon maaf bila ada kekurangan.